Be, maafin Ayu ya, Be. Ayu gak tahu kalau ternyata cita-cita Ayu ini selama ini bikin Babe jadi sedih. Yu, Babe yang salah, Yu. Seharusnya Babe kagak ngelarang lu jadi penyanyi dangdut, Yu. Babe harus bersyukur. Allah udah ngasih anak perempuan yang suaranya bagus. Yu, Babe udah kasih restu sama lu. Sekarang saatnya lu berjuang lu untuk menggapai cita-cita lu, impian lu. Doa Babe selalu menyertai lu, Yu.